Bubagra Pradyot Kishore long live! Long live, long live! Bubagra Pradyot Kishore long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! কেন্দ্রীয় সরকার হামলা মানে পুরো করো। পুরো করো, পুরো করো। কেন্দ্রীয় সরকার হামলা মানে পুরো করো। পুরো করো, পুরো করো। Our demand! Our demand! Our demand! Our demand! No demand, no rest! No rest! No demand, no rest! No rest, no rest! Greater Tipraland चाहिए! चाहिए, चाहिए! Greater Tipraland चाहिए! चाहिए, चाहिए! Lakh, lakh! Je miya bai khe tini salnwi wngwi tongo. Tini bwswk jora, sokphai bwswk jora tei nokni je naisingmung rok naising phaimani aborok kisa sai. Puilano media rokno hambai. Chwng 2 tarik Tripura ni ongkhorlaikha chwngni Delhi ni Jantar Mantar o chini je demand Greater Tripura Land, abono chini success khainani bagwi chwng tini miya bai tini swk jora twi chwng Guwahati parwngwi tabuk Delhi movement digi thangwi tongo. Tamoni bagwi hinkhe chini je Tiprasa dopha, 19 dopha chini je thinangni bagwi, chini ostitto rokhani bagwi chwng tini chini je Tiprasa rokni manthaio manani sanani bagwi chwng kendriyo sorkar tei Delhi Jantar Mantar thangjak. Tamoni bagwi hinkhe chwng aswk bosor je 70, 75 bosor romwi je gonotontro o chwng jokhon phaimani yagulo chini Tiprasani aste aste chini je demand, je chini manthai, chini sokthai, abo bebak aste aste komorwi tongkha. Chwng sio, chini Tripura rajyo, chini Tiprasani kuno law and order kwrwikha, bujagwi tokjagwi chwng kuno law and order chini kuno justice maya. Bini bagwino chini separate state Greater Tipraland nango. Aboni bagwi chwng kendro o thangwi, chwng Delhi o thangwi, chini o je Tipraland ni bagwi, Greater Tipraland ni bagwi chwng jottono choba o chwng ongkhorlaijak. Ar jara Tripura o nai tongnai, ba Tripura o tabuk tongwi tongnai rok, chini je Delhi movement o phainai rok torof theke chwng nokno belai belai hambai yapharo, chini bagwi norokbo suridi, chini chwng jokhon Delhi bo Jantar Mantar chwng jokhon demand no twi chwng chirikhok nai ano, thik obo hai kheno norok chini Tripura rajyo o chirikhoknani bagwi chwng as a Tipra Motha political district Takarjala ni wngwi chwng nokni thani request khaio. Chwng oro chini o movement o chini je Takarjala political district ni under o charta block tongo. O charta block ni bisingo tongo Kakrabon block, Killa block, erpore Takarjala block, Golaghati. Chini je total, chini o je charta block ni under ni, o Delhi movement o phaikha prai 250-300 jon moto. Aboni bagwi chwng Bubagrano logi rwnai, thwi rikha thwi rwnai, jan rwnai khe jan rwnai, tobe chwng Greater Tripura Land chini bagwi, chini ostitto rokhani bagwi, chini bobisotni bagwi, chini thinangni bagwi chwng obono chini nango, obo sara chini Tiprasa basina lama tai kwrwi. Aswk sabuino chini media rokno hambai yapharo, aswk lukurokno bo hambai yapharo.